После паводка сильно пострадал фундамент. Всё сыплется. Деньги мы уже получили, но жду отпуска восстанавливать фундамент. Этадз сувтӧтӧ ас одзас планнэз паводок бӧрсянь керкулӧ сетӧм кузя Вячеслав Хозяшев. Этна луннэзӧ сылӧ сетісӧ материальнӧй компенсация, кӧда вылӧ ешсис ни босьтны вазьӧм мебель туйӧ вильӧ, ӧні ӧктӧ сійӧ. Мы получили 14 тысяч за мебель компенсацию и 16 на ремонт. Пермскӧй крайись губернатор Виктор Басаргинлӧн порученнё да сы контроль увтын краевӧй правительство да муниципалитеттэзлӧн веськӧтліссез кутчисисӧ ыджыт ваэзӧн вайӧм последствиеэз дзимлялӧм бердӧ. Омӧн край пасьта мунӧны восстановительнӧй уджжез да пострадавшӧйезлӧн заявленнёэз сьӧрті компенсация сеталӧм. Материальнӧй отсӧтлӧн медодзза этап быдсӧн вештӧм. Помощь будет оказываться поэтапно. Это первый этап помощи. В дальнейшем идет сейчас работа по перечислению средств из резервного фонда правительства Пермского края до 100 тысяч рублей. Кудымкарын сійӧ получитісӧ 50 морт. Кыдз шуӧны местнӧй властьлӧн представителлез, документтэз лӧсьӧтӧм мунӧ быд лун. Мӧдік пострадавшӧйезлӧ сьӧмыс лоас вештӧм на чожа. Работа у нас началась с пяти актов в первый день и сейчас находится где-то на уровне 20-25 актов в день, но работа, значит, темп работы наращивается. Эта кадӧ коммунальнӧй службаэз петісӧ ыджыт ваэз увтӧ шедӧм районнэзын дзимлясьӧм вылӧ. Уджаліссез этна муэз вылын, мед ордйыны инфекциялісь ӧзйӧм, киськалӧны хлорлісь раствор. Сідзжӧ ӧт коста мунӧ ёг дзимлялӧм. Через центр занятости у нас работает 65 человек, которые, в принципе, в большинстве своем, это 50 человек, задействованы как раз на уборке мусора в подтопленных микрорайонах. Из зоны подтопления вывезено порядка 426 кубов. Быдӧс восстановительнӧй уджжесӧ да сьӧм вештӧмсӧ колӧ помавны июнь 1 лунӧдз. Также полным ходом идет восстановление улиц, попавших в зону подтопления. На данный момент прогрейдировано уже 28 улиц. Это более 90% от общего объема работ. Компенсация сеталӧм сьӧрті уджыс ӧні мунӧ одзлань. Регионісь оліссезлӧ вештӧм ни 600 тысяча рубся унажык. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.